Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, дырҩегьых хәлыбзиақәа, иацаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Уажәы аефиртә аамҭа рымоуп гәыԥтәи 28-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада акандидатцәа. Иахьазы ари алхырҭатә ҭыԥ аҿы иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа. Урҭ рыхәҩыкгьы иахьа ҳастудиа иҭоуп, иҭабуп шәахьааз, бзиала шәаабеит. Уажәы ҳахәаԥшцәа шәыдсырдыруеит. Гогиа Демур Руслан-иԥа, занааҭла декономиступ. Иахьазы аусҭкылара, абизнес ҳәа зырҳәо, инапы алакуп, аполитикатә партиа Аинар аҟынтәи кандидатс дықәыргылоуп. Шаҭ-иԥа Хатуна Како-иԥҳа, занааҭла декономиступ. Иахьазы Аԥсны Ахада иҿы иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы аекономика аҟәша деиҳабуп. Иара убас Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет амилаҭтә економика акафедраҿы доцентс дыҟоуп, аекономикатә ҵарадыррақәа дыркандидатуп. Қаџьаиа Даҭо Олег-иԥа, Аҟәатәи иаарту аинститут азинҭҵаареи аекономикеи рфакультет далгахьеит. Иахьазы аполитикатә партиа Иаку Аԥсны ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дыҟоуп. Лагәуа Асҭамыр Омар-иԥа, жәларбжьаратәи аекономикатә еизыҟазаашьақәа дырспециалиступ. Иахьазы аполитикатә партиа Идемократиатәы Аԥсны хантәаҩыс дыҟоуп. Наҷҟьебиа Руслан Маврик-иԥа, абанкқәа рус азы дыспециалиступ. Иахьазы аконтрольтә палатаҿы аинформациа аналитикатә ҟәша инспектор хадас дыҟоуп. Иара убас Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афинансқәеи акредити акафедраҿы аус иуеит. Акыр иаԥсоу ҳкандидатцәа, аԥхьатәи ахәҭа злашьақәгыла жәдыруеит, шәара ишәымоуп 2-2 минуҭ, шәалхыҩцәа рахь шәхы рханы ишәҭаху шәҳәарц. Зегь раԥхьаӡа иара жәлар реизарахь шәызцо азҵаара аҭак ҳашәҭарц. Шәара шәыла ҳалагоит, Демур, иҟалозар. Ишәымоуп 2 минуҭк. Хәлыбзиақәа, Рада, хәлыбзиақәа, аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иахьа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа, абра аҷкәынцәа нас иеидгылоу ҳаԥсуа милаҭ, есқьынагьы ҳҭоурых аҟын иҟан убри аҩыза аамҭақәа, ҳдаҟьақәа ҳарныԥшылар, ҳдоуҳамч аԥсуара азыҳәан ақәԥара иаҿын ҳауаажәлар. Иахьагьы ҳахәаԥшуазар, иаҳбоит аҭоурых аҟын иҟаз аамҭақәа зегьы рҟын аҭагәҭасра ирацәаны. Уи нас ҳауаажәлар иахьа изҭагылоу аамҭаҟны ҳара абра иқәгылоу акандидатцәа зегьы, аиашазы, ҳгәы иҭоу акоуп, иаҳҭаху акоуп, хымԥада агәра ганы сыҟоуп, абзиара, Аԥсны ԥхьаҟа агара. Сара шәсазҵаауазар, абри узықәгылои, узцои апарламент ахь ҳәа азҵаара, хымԥада алхцәа исырҭоит, иаартынгьы исҳәарц исҭахуп. Иахьа иаԥҵатәуп апарламент аҟын азакәан, ҳмилаҭ аиқәырхара, аҿиара иазку азакәан. Уи иахьчоит ҳара ҳҳәаақәа, ҳмилаҭ еиқәнархоит, ҳбызшәа, ихымԥадатәу, иахәҭоу азакәан ҳәа иазысыԥхьаӡоит сара абри. Иҭабуп идуӡӡаны, шәаамҭа шәҽалашәыгӡеит. Хаҭуна Какәа-иԥҳа, аамҭа шәымоуп шәара. Я, как доцент кафедры национальной экономики Абхазского государственного университета, считаю, что мой опыт и профессиональные знания будут полезны в решении важнейших задач, которые сегодня стоят перед нашей республикой. Это повышение эффективности экономической политики и восстановление сельского хозяйства. Эффективность экономической политики будет повышаться, если будет разработана государственная программа социально-экономического развития нашей страны. Эта программа нам даст возможность объективно оценивать деятельность государственных органов и должностных лиц, а также уйти от точечных проектов и перейти к программно-целевому методу формирования государственного бюджета. А самое главное, изменить принцип деятельности самого парламента, потому что в программе уже будут обозначены, какие нужны законы, в каких сферах и в какие сроки. Я, как экономист, специализирующийся в области аграрной сектора, считаю необходимым необходимость серьёзных реформ в сельском хозяйстве. Эти реформы нужно начинать с государственной поддержки развития разных форм организации сельскохозяйственного производства. Это личные подсобные хозяйства, фермерские хозяйства и сельскохозяйственные кооперативы. Это даст нам возможность повысить занятость сельского населения и решить проблему, связанную с реализацией сельхозпродукции. Как женщина, как мать, я за укрепление института семьи, семейного воспитания, за справедливость и достойное будущее наших детей. Спасибо, вы точно уложились в своё время. Да, Толик. Хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа. Добрый вечер, дорогие телезрители, уважаемые избиратели. Буду краток. Последнее время очень много дискуссий вокруг персоны депутата, вокруг его правового статуса. Моя глубокая убеждённость заключается в том, что депутат должен быть неотделим от своих избирателей. Их проблемы он должен решать как свои собственные, совокупные или чьи-то личные. Это не просто человек, которому можно пожаловаться. Это человек, который должен быть другом для каждой семьи, которая отдала за него свой голос, для каждого, кто проголосовал против или вовсе не голосовал. И только такой депутат станет действительно народным, от народа и для народа. Ҭоуп. Иҭабуп идуӡӡаны, Асҭамыр Омар-иԥа, 2 минуҭк шәымоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Добрый вечер, дорогие друзья, добрый вечер, дорогие коллеги. В первую очередь хочу поблагодарить моих оппонентов, скажем так, коллег, за ту прекрасную предвыборную кампанию, которую мы все вместе проводим. Спасибо вам. Я горжусь тем, что нахожусь среди вас. Хотелось бы отметить то, что сегодня на самом деле я иду в парламент, абсолютно осознанно сделал этот выбор. Я готовился к этому и считаю, что есть у меня на то все веские основания предложить свои программные проекты, которые будут нацелены на улучшение качества жизни наших людей. В первую очередь хочу сказать о том, что поблагодарить уходящий состав парламента, так как на самом деле были очень сложные периоды в работе нынешнего созыва. И я считаю, что они достаточно чётко на все вызовы отреагировали. И хотелось бы привести пару примеров. Это события, имевшие место с незаконной паспортизацией граждан вражеского для нас государства. И хотелось бы также отметить инициативу одного из депутатов Леонида Чамагуа, который предложил создать фонд поддержки молодой абхазской семьи. За это низкий вам поклон. И я думаю, что об этом будут помнить долгие-долгие годы все последующие поколения. Что же касается моей программы, она достаточно широко освещена и опубликована. Не буду сейчас в этих 2 минутах на ней останавливаться. Надеюсь, что будут вопросы, но она связана как с жизнью на селе, так же с поддержкой молодой семьи. Спасибо большое. Иҭабуп идуӡӡаны, Руслан Маврик-иԥа, 2 минуҭк шәымоуп. Хәылбзиарада, хәылбзиақәа ателехәаԥшцәа, алхыҩцәа. Азҵаара аганахьала сара апарламент ахь срыҽԥысшәарц зысыӡбаз, 4 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи аконтрольтә палата ҳәа изыхьӡу. Иара апарламент аструктура иаҵанакуа еиҿкаароуп. Ԥышәак ҳамоуп, аҭыԥтәи абиуџьетқәа роума, араион абиуџьет, ареспубликатә абиуџьет, убри нас абиуџьеттә фонд ҳәа изыхьӡқәоу, апенсионный фонд агьоума, абарҭ рҿын аус адулара, апроект законоума, азаключениақәа раҭароума, аус адаҳулоит, абар 4 шықәса инарыцны. Ҳара изгәаҳҭо ақьаадқәа рҿын ахаҵгылара маҷк ианамоуа ыҟоуп, агьоуп, убри апроектқәа аҵыхәанӡа анагара апарламент аплощадка аҟынтәи маҷк еиҳа имариахоит ҳәаны сгәы иаанагоит, сыҽԥысшәарц сыӡбеит, иалҵыр, убри аус адызулар сҭахуп. Ҭабуп идуӡӡан, иахьцо апрограммаҵас акгьы аҳәара сҭахӡам, избанзар, сгәанала, адепутат парламента, иара даӡәыкноуп дышнеиуа апарламент ахь, 35-ҩык ахьыҟоу, иара икоманда иманы, акабинет министров деиҳабны, ма аҳәынҭқарра деиҳабны дыҟазҭгьы, усҟан программак аларҽны аԥсҭа ахьынӡанаӡааӡо аусура ауеит. Иахьатәи аамҭала ҳахьахәаԥшуа, абиуџьет иаланагало аԥара даара имаҷуп, алафахәы аҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо иаҳшәарц азыҳәангьы Урыстәылантәи ацхыраара есымза иҳауеит шәмиллионла. Абарҭ, абри аҭагылазаашьа шҳамоу ала, еиуеиԥшым апроектқәа раларшра, аекономика ақыҭа рышьҭыхра азыҳәан макьана маҷк иуадаҩуп. Нас анаҩс ҳахцәажәозар акәхап урҭгьы. Хымԥада, иҭабуп идуӡӡаны, аҩызцәа, абри ала алагалатә хәҭа хыркәшоуп, ҳаиасуеит анаҩстәи ахәҭахьы. Аҩызцәа, шәгәаласыршәоит ишиашоу ицо аефир шыҟоу, ишаҳҭоу иахьа гәыԥтәи алхратә ҭыԥ хадаҟынтәи акандидатцәа. Аҩызцәа, нас ихадоу ахәҭаҿы шәара алшара шәымоуп, абас нас саркьал хкалаҷкәырк ҳамоуп, абра убрантәи иактуалу темак алышәхырц изылшода? Ҭемур иаҳа шәазааигәоуп, шәыгәра ргозар, Руслан иаҳа деиҵбуп ҳәа, бзиоуп. Қьаадла сеиҵбӡам, аха сеиҵбуп рҳәан саннеиуа. Уахәаԥшыр улшоит уаргьы. Аҳа. Перспективы развития туризма Абхазии, Аԥсны атуризм аҿиараԥеиԥш. Иактуалратә темоуп ҳәа сгәы иаанагоит, шәгәы иаанагои иара урҭ иҟоу аперспективақәа ҳазлалақәо? Ҭемур, шәара шәыла ҳалагап. Хымԥада, нас, атуризм Аԥсны иахьа иадҳәалоу рацәоуп. Ҳахәаԥшуазар, иара абри Ҳџьынџьтәылатәи еибашьра ҟалаанӡагьы Аԥсны заҟа аҿиара амаз атуризм. Иахьа, нас, ҳазҭагылоу аамҭа аҟны атуризм хәыҷык ихьысҳан иҟоуп, хымԥада, Аԥсны агәҭа аҟынӡа, ҳа ҳҭнықалақь аҟынӡоуп еиҳарак атуристцәа ахьынӡаауа. Анаҩстәи ахәҭа абжьыуаа рган, уахьгьы даара имаҷуп атуристцәа рцара, уи ҳдыруеит. Нас, изыхҟьо амзызқәа, хымԥада, ауаҩы ибартә иҟоуп. Ауаҩы атурист аԥхьа иргыланы ҳҳәынҭқарра даназаауа, иумбар залшом, хәыҷык еиқәыршәаны ишҳамам ауаҩы иԥылара, ҳаниԥыло ала игәоуҭартә иҟоуп. Нас иара арахь данааилакгьы, хәыҷык ҳхымҩаԥгашьа, ҳара аԥсуаа хаҭала иуҳәозар, абри уа аԥхьа сыззааҭгылаз азакәан ҳәа исҳәо сара, убра абызшәеи, ҳҳәаақәеи, ҳҵасқәеи зегьы убра иунарбоит. Ҳара иаҳтәу аԥсуаа иҵауланы ҳара ҳхымҩаԥгашьа шыҟаз, ҳҭоурых ишаҳәо уахәаԥшыр, уи хәыҷык иеиԥшӡамкәа иахьа ахымҩаԥгара ыҟоуп. Анаҩсгьы, нас, еилкааны иаҳбоит зегьы аҭагылазаашьа, дара атурист. Уи атуризм аҿиара иаԥырхагоуп ҳәа шәыԥхьаӡоит. Хымԥада, уи атуризм аан уигьы аԥырхагоуп, уи дара имҩахыҵуа ауаа уа ианнеилакгьы, ауаҩы ушиԥыло, уи хымԥада игәаҟны инхоит, иара игәалаҟазаара шьҭнахуеит. Анаҩс, иҵегь иазгәасҭарц исҭаху, ҳазхыҽхәо ҳасазҭкылара, уи шәҟәы. Хымԥада, анаҩс иазгәасҭарц исҭаху, дара хәыҷык ихьчатәуп, нас аҭагылазаашьа амзызқәа шыҟоу шәдыруеит, амамзаара иахҟьома, мамзаргьы даҽакы иахҟьома, иара аҭагылазаашьа ирнаҭаӡом иахьа, нас ацәыӡқәа зауа ыҟоуп, хымԥада, ҳара аԥсуаа абра инхо, нас аԥсуа жәлар абри аԥсадгьыл аҿы иқәынхо, ари ҳара ҳзыҳәан хәыҷык иԥхашьароуп, аиаша азыҳәан, ԥсуала ҳазнеиуазар. Иара атуризм ахала акәымкәа, абраҟа иадаҳҳәалар ҳалшоит ҳара ҳқыҭанхамҩагьы еицны, уи атуризм алҵшәа ибзиан иаанарԥшыр алшоит аҩбагьы анеидҳәало. Убри атема иҵегь ацаҳҵоит анаҩс, иҟалозар, Хатуна Какәа-иԥҳа. Шәгәы иаанагои, иара перспективақәас иҟоу? Да, действительно, туризм у нас в стратегии социально-экономического развития Республики Абхазия до 2025 года, которая была утверждена ровно год назад, 2 марта 2016 года президентом Хаджимба Раулем Джумковичем, туризм как раз обозначен... Как вы хорошо даты помните. Да, я помню даты. Туризм как приоритетная отрасль. Но, к сожалению, сегодня туризм не даёт той отдачи, которая необходима для развития нашей экономики. Если вот доля туризма, например, в ВВП нашей страны меньше 1%. И самым главным системообразующим приоритетом у нас обозначено сельское хозяйство. Вот акцент именно переместить, мы не говорим, что туризм неважная отрасль, но в первую очередь это сельское хозяйство, которое, а затем туризм. Вот как мы расставили акценты. И в дальнейшем, когда будет вот в 2017 году, очень надеемся, у нас будет разработана программа, такое распоряжение президента уже имеется, и там будет уже конкретная программа развития туризма. В частности, этим сейчас занимается очень плотно Министерство экономики Республики Абхазия. Спасибо большое, Дато Олегович. Спасибо за вопрос. У нас прекрасные перспективы развития туризма. Все мы знаем, что туризм является локомотивом нашей экономики. Но сегодня мы наблюдаем, что более развивается западная часть в этом направлении, а восточная более-менее. Я считаю, что особое внимание нужно уделить восточной части Абхазии, там развивать более туризм. Нам нужно привлечь инвестиции в эту сферу. А нам нужно улучшить инфраструктуру, потому что все мы знаем, что инфраструктура в этой сфере оставляет желать лучшего. Нам нужно обеспечить безопасность нашему туристу. Это очень важно. Нам нужно, я не знаю, вы знаете, я бывал много в каких странах, но нигде такого гостеприимства, как у нас, я нигде не встречал. И, наверное, это привлекает по большей части и российского туриста, и любого друга. Я верю, что у нас большие перспективы в этом направлении. Ну, вы не бывали зато в Абхазии в качестве туриста, поэтому вряд ли можете говорить о гостеприимстве. Да, Рада. Астемыр Омар-ипа. Да, конечно, хотелось бы отметить то, что мы говорим за развитие туризма в целом в стране, но так как мы являемся представителями Губского округа, ну, если чуть шире говорить, Восточной Абхазии, хотел бы конкретно остановиться на Восточной Абхазии. Значит, я абсолютно не согласен с мнением, которое бытует в обществе, что Очамчирский район должен стать неким сельхозпридатком к туристическим регионам другим Абхазии. Это не совсем так, и это не совсем правильно. Что же касается в общем Абхазии и Очамчирского района в частности, значит, надо отметить, что у нас есть, значит, ряд направлений, которые можно направлять. Туризм тоже бывает разный. Это и экотуризм, это, значит, и туризм, который связан с религией. У нас есть прекрасные памятники архитектуры, храмы древние. Это и, конечно, чистое прекрасное море, рекреационные ресурсы, которые у нас есть. А также надо отметить и бальнеологические, значит, курорты, которые можно развивать в восточной части Абхазии. Но есть же пример в Кындге. Конечно, он есть. Я хочу вот на примере рассказать вам о том, то, что я знаю сам. Значит, волею судьбы работал в Очамчирском районе и познакомился с человеком, который в прошлом году, буквально получив небольшой кредит, открыл новую пещеру в селе Отап. Его фамилия Адлиба, кстати. И за первый же сезон его посетило 9 тысяч туристов. То есть это совсем новая пещера, да, это не та, совсем, которая была? Нет, это совсем новая. Он получил 9 тысяч туристов в первом же году, которые причем приехали туда без никакого рода, не было у него никаких контрактов, соглашений с туристическими фирмами. В этом году эти контракты подписаны благодаря Министерству туризма, благодаря другим организациям. И я убежден, что он получит гораздо больше туристов, и вот будет развиваться, значит, его деятельность и его пещера в частности. Коль скоро вы сказали, что мы будем здесь подробнее останавливаться на связке туризма с сельским хозяйством, не буду об этом сейчас говорить, дождусь своей очереди. Руслан Маврик-иԥа, угәы иаанагои? Рада, атуризм аганахьала аҳәынҭқарраҿы ианырыԥхьаӡо аекспорт-импорт ҳәа, ҳара аекспорт аганахьала даараӡа ҳаԥсышуп макьана. Убри аекспорт ахь ицо, иахыганы иаҳҭиуадагьы иамоуп убри рзы иахьӡу ажәа експорт еиԥшу операциа ҳәаны. Убри иаанаго убри ауп, Аԥсны тәылауаҩ шәҟәы змам дааны абра аҳәынҭқарраҿы иааихәаз, инихыз аԥара изыхҭниҵаз. Ҳара абри атуризм аганахьала мызқәак роуп иҳамоу аԥхын ианаауа аԥсшьара, аԥсшьацәа. Пату маҷк изларықәаҳҵо аԥсуаа, атуризм алоуп ҳбиуџьет ԥыҭк излахаҳарҭәаауа убри азыҳәаны. Ԥара хәыҷқәагь рымаҳхуеит убри азыҳәаны. Убри аоперациақәа даараӡа имаҷхоит, избанзар пату зларықәаҳҵо ҳәа иаҳҳәо афатә-мыфатәқәа убырҭ зегьы-зегьы ҳара аҩныҵҟа иааҳрыхӡом. Еиҳарак Ҭырқәтәылантәи, Урыстәылантәи иааҳгоуп. Убри аҟны ҳара ԥара ду ҳцәыӡуеит, уи акы. Аҩбатәи атуризм аганахь ари иааиуа, афатә иахьӡу аума, егьиума, иқәыргылоу мацара акәӡам, размещение ҳәа захьӡу убри аганахьала. Абыржәы ҿырԥшыгас Гагра аазгар сҭахуп, адгьыл шәахтә илырхуа. 40 миллион рҟынӡа инеиуеит, сымҩашьозар. Иара убраҟа иамоуп аҩнқәа. Ну, аҩны илыргогьы абиуџьет еидкылан иҟоуп. Насгьы ҳара иҳамоуп гостиница ҳәа иҟоу, нас санаторно-курортный комплексқәа ҳәа иҳамоуп, урҭ ҩхкоуп. убырҭ 100-к ишрықәнаго адокументла еиқәыршәаны иҟауҵар, абиуџьет иаланагало аԥара даараӡа ирацәахоит. Шә-миллионк, ҩышә-миллионк акәӡам, иагьацлоит убри араион мацараҿы. Аха рыцҳарас иҟалаз убри ауп. Иахьа аҩнқәа ҳәа иҭагалоуп ахьцо асанаториа, насгьы абри агостиница ҵас аус зуа. Убригьы азҵаара ихаҵгыланы даараӡа аус адулатәуп. Убри иааркьаҿны убри ала исҳәоит. Убри еиқәыршәатәуп, игәаҭоуп, иҟаҵоуп, маҷк иалагалатәуп, азҵаара иацхраатәуп, иахаҵгылатәуп. Аҩызцәа, шәгәы ишԥаанаго? Хымԥада иҟалоит, аи. В 2015 году проводилось социологическое исследование нашего населения по актуальным вопросам развития экономики Абхазии. Так вот, на вопрос, какие приоритетные отрасли, даже население Гагрского района на первое место поставило сельское хозяйство, а на второе место туризм. И то, и те же, вот Апская пещера, которую здесь вот вспоминал коллега, когда эти, общепит-система, к сожалению, даже в самой Отапе не может обеспечить наших отдыхающих местной продукцией, экологически чистой, нашими продуктами. Вот это основная проблема, вот, которая как раз вот об этой связке, если мы будем говорить, что очень важно. И ещё локомотив ҳәа ииҳәаз Каджая. Да, вот вообще у экономистов постоянно мы любим применять это слово, то есть такая отрасль, которая может вытащить все остальные отрасли. К сожалению, если это можно было ещё лет 10 назад сказать, но уже опыт показывает нашего развития, что это не совсем, ну, не получается, не может локомотивом развития национальной экономики может выступить только реальный сектор, и в частности сельскохозяйственное производство. То есть вы не считаете это приоритетным направлением развития экономики? Ещё раз мы говорим, мы просто расставляем как бы по местам. На первом месте это сельское хозяйство, и на втором туризм. Иара атуризм ҳалацәажәозар, аҩызцәа, хымԥада, абри, нас, абри аконкуренциа злаҟаҳҵари иахьатәи аамҭа азыҳәан абри ихадоу атурист центрқәа Урыстәыла иҟоу, Ҭырқәтәыла иҟоу, ижәдыруеит, нас, ҳара ҳсервис аҩаӡара заҟароу, уи макьана аиӷьтәрагьы ахь макьана ҳхы хаӡам, урҭ, егьырҭ атәылақәа ҳрышьашәало, убра аконкуренциа злаҳалшои? Руслан, иҟалозар, уара ула салагар сҭахуп, шьҭа сынтәа иаҳцаларц азыҳәан. Бзиоуп. Иаҳҵап уи азҵаара аҭак. Сгәанала убыс иҟоуп. Актәи абни исҳәаз пату зларықәаҳҵо, убри иаларгало, убыс иалҵуеит, ҳара абри иааҳрыхыргьы, дара, иара бизнес убыс иҟоуп, обиом шаҟа идуу, иара убриаҟара азатратақәа маҷхоит. Дара убра Урыстәыла иаарыхны, Аԥсны иааганы ианырҭиуа, Ҭырқәтәылантәи ианырҭиуа, ҳара ҳҿы иаадрыхуа аасҭа ахә маҷны иааргартә алшара роуеит. Убри азыҳәан аҳәынҭқарра иара отечественный производитель ҳәа изыхьӡу ианивагыларц азыҳәан атаможниаҿын, таможенный барьер ҳәа зыхьӡу, абри аҩыза апошлинақәа рыла аума, ну, барьер, в общем, разные ахьӡу аинструментқәа рыла еиҿыркаар ауеит. Еиҿыркаауеит уи ганкахьала. Аҩбатәи аганахьала, Ҭырқәтәыла изларгои? Еиуеиԥшым атурқәа рыла. Ус ами? Еиҿыркаа. Горящий тур ҳәагьы, Асҭамыр, унапы алахәуп уи аус, удыруеит, напы алакым. Атурқәа еиҿукаар ауеит. Абригьы аԥсоуп. Атурқәа рацәаны иаԥуҵоит. Урыстәыла еиуеиԥшым афирмақәа ыҟоуп, иара абри аԥсшьара аганахьала, нас убыс иануҭиуа, дара еиҳа иалаҽны ахә рмаҷ ианауа, шаҟа ирацәаны иҭиуа ала ахә рмаҷ рулшоит уара, иалаугалоит Аԥсныҟа аԥсшьацәа. Нас ара ианааилак ишаҳҳәаз еиԥш, абри обслуживание ҳәа ирҳәо аганахьала, инахаҵгыланы ус ҳуроуп. Убас иааркьаҿны. Асҭамыр, ну, экотуризм аӡбахә аҳәара уалагахьеит, убри ахырхарҭагьы ҳхы иаҳархәар иаҳа еиӷьӡами? Вы знаете, я хотел бы, конечно, сказать, да, я употребил слово экотуризм, и Абхазия всегда славилась своей экологически чистой продукцией, чистым воздухом, чистой водой. Безусловно, все эти вещи у нас пока ещё сохранились, и нам нужно развивать это и сохранять. Но в то же время, вот я не могу не согласиться с Русланом, то, о чём он говорил, чем мы можем быть конкурентоспособны. Значит, в Турции, на самом деле, это вот самая близкая для нас страна сейчас, ближайшая, да, где туризм немного на другом уровне развития. Вот я бы хотел небольшой пример привести, как он, значит, работает там. Значит, любые объекты туристической сферы, которые расположены в посёлках, в городах, привязаны обязательно к близлежащим сёлам. Ну, сначала это была государственная программа, когда обязывали прямыми контрактами заключать договора на поставку продуктов питания, сельхозпродукции и так далее. Мы можем сделать то же самое. Только надо сказать честно и откровенно, что на первом этапе один на один оставить государство и сельчанина будет практически невозможно. Не у государства сҳәама, объекты туристического назначения и человека, который выращивает какую-то продукцию. Это неправда, это не будет. Для этого нужен локомотив в виде государства, который будет между, значит, сельчанином располагаться и объектом туристического значения. И в таком случае, когда мы сможем создать систему «всё включено», как это работает сегодня в Турции, конечно, мы сможем быть конкурентоспособны с той же Турецкой Республикой. Бжьаҟазара аҳәынҭқар иҟынтә. Понятно. И, безусловно, согласен с тем, что нужны, конечно, какие-то, значит, меры по защите, значит, местного производителя и вообще, ну, сельское хозяйство, тут, наверное, каждый из нас, безусловно, знает, что это дотационная отрасль. Значит, государства, конечно, нужна поддержка, нужны субсидии, нужно помогать отечественному производителю. Дато Олегович. Ну, я, конечно, согласен с тем, что сказал Астамур, но напрямую село связано с туризмом. Мы должны выращивать экологически чистый продукт. Но как нам это сделать? Мы должны кредитовать сельского труженика, то есть давать ему деньги, чтобы он выращивал экологически чистый продукт и, соответственно, поставлял его на рынок, те же, да, туристические объекты, чтобы люди, приезжающие к нам, питались экологически чистыми продуктами. А мы можем это как-то контролировать, чтобы это было, чтобы мы знали, Ну, что на мой взгляд, экологически чистый продукт? Контролировать экологически чистый продукт, ну, конечно, что они можем. Мы выращивают? Обязаны это контролировать. Более того, мы обязаны это контролировать. Это вопрос национальной безопасности, даже можно сказать. Что касается села, я вот начал говорить, мне, например, симпатична идея сельскохозяйственного банка. То есть, чтобы этот банк, открыть такой банк, чтобы он кредитовал сельского жителя на максимально выгодных условиях для него. И селу будет намного легче выращивать эти продукты. То есть Спасибо. И, кстати, существуют эти вот идеи аграрных банков, да, они, Да, они у нас, насколько они Можно, кстати, и на базе действующего, любого взять действующий коммерческий банк, на его базе создать программу, и эта программа может легко заработать. Но смотрите, хотела бы что уточнить. В том году Национальный банк объявлял кредитование для малого сектора, который занимается сельскохозяйственным производством. 100 миллионов рублей, но, к сожалению, они не были освоены. Поэтому то, что сейчас мы вот предлагаем, да, как вот предлагает коллега, что нужно наладить кредитование, то есть не продумав механизм, не включив его в общую программу государственного развития агропромышленного комплекса, оно не будет работать. Сегодня некого кредитовать. Нету сельскохозяйственных производителей. Крестьянин один, вот это личное подсобное хозяйство, он не может выполнить условия банка, и у него нету доступа, и поэтому не были эти освоены. Пока мы не создадим соответствующие фермерские хозяйства, кооперативы, некого будет нам кредитовать. Я извиняюсь. Ну, атуризм ала ҳалагеит. Атуризм ала ҳалагеит, ақыҭанхамҩа ҳаиасит. Иара убри ишьҭарц ишәҭахыз. Рада, я не согласен с вами, Хатуна. Что значит нам некого кредитовать? Вы посмотрите на нашу восточную часть. Почему у нас есть люди, которые выращивают... Нет, Хатуна Ракова имела в виду, что они не могут выполнить условия банка. Да, она это имела в виду. Не могут. Они, у них есть Нет, не потому, что людей нет, а потому, что они не могут выполнить эти условия. Есть общество с ограниченной ответственностью. Аиеи, Демур, убри ақыҭанхамҩа шәиасырц шәҭахым шәаргьы ишеидҳәалоу. Ақыҭанхамҩа сиасуеит, аха уи аԥхьа абри атурист дааҳгартә еиԥш ишԥаҟаҳҵари ҳәа ишәҳәаз аҭак. Ҳара ирҳәо саҳауеит, аҿар хымԥада, аха иахьа ҳазҭагылоу аамҭа хәыҷык ԥарала ҳаиқәшәам, убри аҟынтә ишԥаҟаҳҵо? Сара убри аҩыза агәаанагара сымоуп, аԥхьа инаргыланы ҳара иҳамоу, ҳахьынхо аҭыԥ ҳхы иаҳархәароуп. Анаҩс, хымԥада, ауаҩы иаауа, аԥара иман иаауа, идаҳгалои? Аҭынчра аԥхьа инаргыланы уи иԥсшьара даауеит, иԥара ара инихырц иҭахуп. Анаҩс, агостиница дуӡӡақәа ҳазмыргылозаргьы, аҟәрышь ҳамаӡам. Аха иахьа аԥсабара иҳамоу ала уи дыхнахыр ауеит, ҳхымҩаԥгашьала, идкылашьала, анаҩс, аԥара ҳарҳарц ҳҭахызар, иара имоуп, уи идаҳгалар ҳалшоит. Ақыҭа азҵаарахь сиасуазар, сара исдыруеит еилкааны, иара ахаҭа са схаҭа ақыҭа аҟны аус снапы алакуп, ашә, ацха, аџьықәреи, уи зегьы сара аџьармыкьахь иназгоит. Аха аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, иара аџьармыкьқәа рахь уи ари арынок акәым сызҿу, нас аџьармыкьа аҳәынҭқарра ацхыраарала анхаҩ иааирыхуа идыруазароуп хәыда-ԥсада ишкаимыжьуа. Уи идыруазароуп иара иааирыхыз ахә шиоуа. Ус акәымкәа, бжала ирзеилоушәа акәымкәа, даҽаӡә иаахәаны иҭиуа, ахаҭа иара алшара инаҭароуп, аҳәынҭқарра ацхыраара инаҭароуп, аԥара инамҭозаргьы, иаалыҵ, иара иааирыхыз ахә иоуртә еиԥш. Анаҩс убри ахә аниоулак, атуристгьы идгалахоит, урҭ атуризмгьы ақыҭанхамҩагьы еицны, усҟан алҵшәа бзиа аадырԥшуеит, хымԥада ҳҳәынҭқарра иахәоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Уи аԥара дуқәа иаразнак иҳазмырҳаргьы, аха акызаҵәык еилкааны издыруа, уи ҳара иҳарҳаз ҳԥара акәхоит, уи акагьы иҳамоу ҳмал ҭитәыс иҳауӡом, иҟамло амал, иахьа аԥсуа милаҭ иртәу. Ҳаит, нас, аҭоурых, нас, убри зегьы-зегьы иҳамоу, ҳаззықәԥоз, ҳабиԥарақәа ззықәԥоз. Уи ҳара ҳхала ҳакәӡам иахьа иҟоу абиԥара. Уи уахь инхахьоу ҳабиԥарақәа зхы ақәызҵахьоу анаҩс иираны иҟоу аҿар, хымԥада, еиҵагылоу абиԥарақәа убырҭ ҳрызхәыцны, аԥара ду ҳашьҭамлакәа, абас етап-етапла, хәыҷ-хәыҷы, хымԥада алҵшәа бзиақәа аанагоит ҳәа агәрагарагьы сымоуп, иагьыздыруеит. Ҳмилаҭтә мазара. Я извиняюсь, Надя, если позволите, я не согласен с тем, что денег нету. Деньги есть, пусть не в том количестве, в котором нужно, но они есть, просто они не на те цели пускаются. Конкуренция, вот можно продолжить мысль Гогия, что наши крестьяне, да, выходят со своей продукцией на рынок, но они не выдерживают конкуренцию, потому что их сильно давит импортная продукция. Нами выделены именно те продукции, сельхозпродукции, которые мы можем сами производить. Вот как он сказал, мясо, молоко, сыр, кукуруза, чай. Вот ежегодно приблизительно на 1 миллиард рублей мы завозим с двух границ, открытой и закрытом виде, вот такое количество сельхозпродукции. Вот почему тяжело также вот индивидуальным крестьянам вот выдержать вот такую конкуренцию на рынке. Кто-то хотел добавить? А, Руслан. А как, если говорить, что денег нету, как вы хотите добыть? Иахьӡу асельское хозяйство аганахьала аԥара ахьӡу, аԥара лагала ыҟан. Аамҭа ыҟан шықәсқәак раԥхьа, ишаҳдыруала, сельское хозяйство, животноводство и растениеводство ҳәа делится. Животноводство аганахьала аԥара рылҩаан ирзышьҭын ауаажәлар, аԥара ауаажәлар рҟынӡа инаган, рхы иадырхәеит, ишақәнагаз еиԥш афермақәа ҟарҵеит. Нас аамҭала ишәгәалашәоит, аграницаҿы апроблемақәа ҳауеит, ҳара араҟа аҳәырҭақәа ахьӡу арахә ахьаҳашьҭуа рацәак ҳамаӡам, насгьы ҳара иҳамаӡам абриаҟа ашәа иҟаҵаны арахә ирзыҟаҳҵо. Аграница хыганы аагара аамҭала аамҭак азы иаҳцәыцәгьахеит. Убри афермерское хозяйство ҟаҵаны аус анууа, животноводство аганахьала, ирҿауҵалак афатә ауӡом дара, ичмазаҩхоит, аԥсра иалагоит. Уи иаша рылоума, мцы рылоума, ихыган иааргон ажәлар. Иахьӡу арахә ирызҳаит, аха аамҭа ааит, ушьҭа ишьны кәац иалаҵатәуп. Иаартны ԥсышәала ҳҳәозар, ҳшашьцылахьеит еиԥш. Аамҭа анааи, опять-таки, абри таможенный барьер ҳәа зыхьӡу ала ихьчаӡамызт. Аҳәынҭқар иԥара азырышьҭит абри аҩыза апроект азыҳәаны, аха иара дырмыхьчаӡеит. Иара аԥара зылҩуа дмыхьчаӡакәа ианаҟауҵа, иџьабаагьы башаны иҟауҵоит, аԥара иазушьҭуагьы акагьы злымҵуа усхон. Убри азыҳәан, абри асельское хозяйство иаҵанакуа апроект ҳәа ҳазлацәажәо зегьы-зегьы аԥхьаӡа иӡбаны, ибзианы изышьҭоу аԥара, закәанла дыхьчаны, иара убри аазрыхуа. Ҽакала иалӡом. Еилкаауп. Друзья, друзья, ну вы все тут экономисты, я понимаю, что из темы одной туризма тут и проблемы и кредитования, и сельского хозяйства, и много-много чего другого. Да, мы по 500 миллионов находим, куда пустить почему-то, как речь заходит о селении, как никогда денег нету в нашей стране. Ну, куда мы 500 миллионов пустили? Вопрос, куда мы пустили 500 миллионов? Вопрос вот Астамуру Омаровичу. Раздали самым А можно в дополнение, что он сказал, извините, пожалуйста. Дополнение к Руслану? Таможня, да, таможня, таможенный барьер. Мы же знаем, что вот много нашумевший закон об НДС. Да. Вот исполнительная власть тоже по телевидению, когда выступали, сказали, что НДС Вот на сыр, например, и на другие сельхозпродукции, говорит, мы освободили от НДС, чтобы поддержать местного производителя. Но насколько это уместно, потому что если наоборот, нам нужно наоборот устанавливать таможенные пошлины на те продукции, которые мы можем производить. Только так можно наших поддержать. Их не освобождать надо, вот эти конкретные продукции, какие мы можем сегодня произвести. Так, то есть проблема с пошлиной на вывоз орехов. На тот же сыр, который завозится извне, вы имеете в виду? Да, извне. Вы говорите о сыре, но тут есть проблема. Вот мы говорили об этом даже на какой-то одной из встреч. По воде хочется сказать. Помимо всяких барьеров, конечно, они нужны, да, для стимуляции нашего производителя. Но есть одна прекрасная вода, сейчас рекламой не хочу заниматься, но они летом не справляются с объемами. И таких производителей, безусловно, надо и кредитовать, и поддерживать. Только тогда, справившись с объемами, они могут обеспечить наш весь внутренний рынок, который посещает огромное количество туристов. В таком случае, конечно, можно. А так можно остаться и без реальных При этом, заметьте, российские производители также здесь реализуют свою продукцию. Да, об этом и речь. Граждане России, которые у нас отдыхают, ианырбалак абри, дара рпродукциоуп иаархәо еиҳарак. Убригьы иахаҵгылоит. Ну, я сколько раз видел, когда они говорили: «Дайте Уара уи нашу, ахә маҷ ианырбалак, аурыс мааҭк маҷны ибар, дахаҵгылоит, аха убри за проблема. Кстати, ты знаешь, наша продукция стоит столько же, сколько и завезённая. Тимур Руслан-иԥа ажәа исҭоит, саҭамыз. Ақыҭанхамҩа хәыҷык сазааигәоуп сара, ус ақәралагьы аҷкәынцәа раҳа сеиҳабуп. Сара ишызбо ала, иахьа нас сара Аалыҵ џьармыкьахь иназгон. Сара исҭахын убыс иҟазарц, иаҳҳәап, абра иҳалшо ҳара аарыхра иҳалшо, аџьармыкьахь инаҳгар иҳалшо, апарламент уи излахәо, излацхраауеи ҳәа иаҳҵаауазар, убарҭ аалыҵ абра иҳамоу, наҟынтәи, Урыстәылантәи, Ҭырқәтәылантәи ианҭаргало, убри апошлина хәыҷык ирҳаракызар, ахә еиҳахоит убри, нас араҟа акәац, ашә, аџьықәреи, аҟәыд, аԥсуа ҟәыдгьы ахәан иааигоит, аџьықәреи ааигоит, адгьылқәа ҳамам ҳәа уи иашоуп ҳәа иазысыԥхьаӡом, иҭацәу адгьылқәа рацәоуп. Убри аус аҟан апарламент, иара ҳазлацәажәо азҵаара иахьа, апарламент иаӡбо аусқәа маҷуп, аха абри азҵаара аҟан апошлина ашьҭыхразы аҟан ирыӡбар, иаҳҳәап, ҳалхцәа Ԥақәашь ақыҭа. Ԥақәашь ақыҭа Аԥсны акарпыжә аазырхуа ҳәа иԥхьаӡо Баслахәи Ԥақәашьи роуп. Абри дара рҿы ианыҟало акарпыжә, ибзиан ианыҟало, ара апошлина шьҭыхзар, наҟынтәи Краснодарантәи иаарго карпыжә ахә ҳаракхар, аратәи анхацәа ркарпыжә ахә ауеит. Уи рџьабаа ахә роуеит, уи рыгәгьы аанаҵоит, аҟәрышьгьы дырҳауеит. Еилкаауп, еилкаауп, иара ҳаԥсахрак ада акы ҳзымдыруашәа акы ҳацәажәоит. Атуризм ҳахьнанагаз рацәоуп, алшара шәысҭоит даҽа актуалтә темак алышәхырц. Сақәгәыӷуеит, економика адҳәала ҳауп. Мамоу, мамоу, даҽакы гәаҳҭап. Ари спорт лото иаҩыза. Футбол аганахьала акы ыҟоума? О! Зынӡа аекономика иадҳәалаӡам. Аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан. Опа. Абас, нас, хәыҷык традициала шәааннакылеит ҳәа соуп, усума? Мап, традициала салагап, шәара шәыла ҳалагап, нас, аиеи. Хымԥада. Ну, ижәдыруеит азакәан шрыдыркылахьоу, ианармза, 2015 шықәса инаркны аусура иалагар акәын, иалагеит ҳәоуп, нас, иалагеит, ҳшашьҭоу. Иалагеит. Хымԥада, азакәан рыдкылоуп, аусурагь иалагеит, нас уи ҳара иаҳҭахын, азакәан ибзианы аус аурц, ирласынгьы иаурц, избанзар, ҳбызшәа азҵаара, аиаша азыҳәан, ихьысҳауп иахьа. Иара ақалақь аҟынгьы иахьа иуаҳауеит, хымԥада, ишԥоумаҳауеи, аха иҵегьы исаҳандаз ҳәа убри агәаанагароуп. Иара ақыҭақәа рҟны нас, хымԥада, макьана ҳаԥсы ахьҭоу абызшәа азыҳәан ақыҭа рҟыноуп. Сара убри агәаанагара сымоуп, хымԥада, ҳбызшәа, уи апрограмма азакәан ҩуп, аха убраҟа иара инханы иахьҳамоу, ибзиан, иӷәӷәаны иахьыҟоу, убра иҵегьы, убрантә иҳалагар ҳәа сгәы иаанагоит, иҵегьы ирӷәӷәаны, нас иаҳҳәозар, ақыҭа рҵаҩы ҳәа, нас апрограмма ақыҭара аҟны ҳаԥсуа бызшәа иӷәӷәаны ишыҟоу аҟынтә, иалагалатәуп. Уи нас апарламент иаднакылахьеит уи азакәан, ушьҭа ишацныҟәаша, иара аҵараиурҭа аминистрра хымԥада иҟанаҵоит алагалақәа, аха ҳара ҳганахьалагьы ҳаицәажәан, иаҳҭаху аками, абызшәа ҳҭахуп, еиқәҳархар ҳҭахуп, анаҩстәи абиԥарақәа ираҳҭар ҳҭахуп. Ҳаицхырааны ажәа, аҵак ҟәышқәа, аԥхьаҟа ҳашцаша, убри ҳалацәажәар, иҳаӡбар, сара еиӷьуп ҳәа агәаанагара сымоуп, аӡәы идымжьлакәа абри аҭакԥхықәра. Иҭабуп идуӡӡаны, Хатун Акаф-иԥа. Аекономикатә закәанқәа бзианы ижәдыруеит, издыруеит, Да, аха закон об абхазском языке тоже, насколько я помню, был принят очень давно. Тоже почти В 2007 году. 10 лет, значит. Вот за 10 лет мы не Но вступил в силу в январе 15-го. Правильно, вступил. Но до того, как он вступил, мы упустили большое количество времени, мы не подготовили, это не парламент, а другие структуры, соответствующие нормативные продолжения этого закона, нормативные материалы. Кто конкретно должен владеть этим языком, допустим, в государственных службах? Если он вступил в силу в 2015 году, тогда надо было точно пойти, и в госструктурах мы видим, через раз или через два всё равно есть люди, которые занимают очень высокие должности, но не владеют абхазским языком. Закон должен быть одинаков для всех. Вот тогда бы все остальные подтянулись, это моё мнение. И второе, для развития языка наверняка большая роль, вот мы сегодня находимся в студии АГТРК, именно абхазскому телевидению. Вот здесь наверняка более всего надо продумать, чтобы не вот эти эфир, когда вот мало же у нас идёт абхазское телевидение, кто нам мешает час-два добавить прямо в обязательном порядке и как раз обучающие программы по абхазскому языку проводить. Хорошо, ну, я так, забегая вперёд, скажу, что мы как раз-таки планируем вот эти вот, обратить внимание на эти вещи. Такие проекты у нас обязательно будут на АГТРК. Дато Олегович. Как мы все видим, закон вступил в силу с 1 января 2015 года, но он сегодня не работает. По моему мнению, нужно начинать с семьи. Ахәыҷы иара ибызшәа иурҵароуп, агәыбылра иуркыроуп. Уахьынтәи асадик, ашкол, нас убрахьынтәи ҳхатәы бызшәала мацарала ирҵаны, агәыбылра иркны ирҵатәуп. Иара азакәан аус аурц азыҳәан иҟаҵатәу шәгәы ишԥаанаго? Азакәан аус аурц азыҳәан иара иҳадаҳкылеит, иҟоуп, аха аус ауӡом, избанзар зегьы ирыздырӡом абызшәа. Иара абызшәагьы хьанҭоуп, уигьы ҳдырроуп. Са сгәаанагара, нас, любой министр, любой чиновник, депутат абызшәа изымдыруазар, уи аҭыԥ имоуроуп, абызшәа изымдыруакәа. Еилкаауп, Асҭамыр, угәы иаанагои? Ари азҵаара ҵак ду зҵаароуп. Ҵак ду зҵаароуп. Комиссиақәагь ҳамоуп, иҟаҳҵазгьы маҷӡам, аха макьана, ишԥасҳәари, алҵшәа ҳамам ҳәа соуп. Убри азыҳәан, гәанала убыс сҳәарц сҭахуп, апроектқәақәа роума, аԥсуа телехәаԥшроума, са ишыздыруа ала, Единая Абхазия далоуп аҷкәын, Леонид Осиа иҷкәын, Дима ихьӡуп. Дима. Я, насколько знаю, Дима Осия, один из прекрасных представителей нашей молодёжи, вместе с комитетом по развитию государственного языка предложили один очень интересный проект. У нас, ну, я не знаю, у меня есть ребёнок, у каждого из нас есть младшие братья или сёстры. Это речь идёт о телеканале детском? Да, я хотел это отметить. Нет, они просто приходили сюда к нам, и это тоже очень... Пока не заработал, насколько я знаю. Я надеюсь, что он заработает. Насколько я знаю, президент поддержал данную инициативу. И я считаю, что такого рода проекты, то есть детские каналы, конечно, будут стимулировать развитию нашего языка. Более того, вот так однозначно сказать, что он был принят, вступил в силу, понятно, но там было прописано очень много, значит, пунктов, которые не были реализованы за это время. И говорить о том, что мы сегодня, значит, к нему готовы, наверное, это тоже неправда. Но ещё раз повторюсь, такого рода проекты, конечно, будут стимулировать. И второй момент, всё-таки, когда наш язык станет языком улицы, тогда мы будем на нём говорить и по телевидению, и в прямых эфирах, и на работе, и везде, во всех остальных местах. Языком улицы он и так всегда. Руслан, угәы иаанагои, иҳагхеи абри азакәан аус ауртә еиԥш иахьҳзыҟамҵаз? Иара сара аус ахь, сусбарҭа инадҳәалан иуҳәозар, аҳәынҭқарра усбарҭақәа маҷымкәа рцәажәара ҳамоуп. Закәан ахы аҵыхәанӡа ауаа хцәажәеит, сара ҽакала ишәасҳәоит уажәы. Аҭел аашьҭыхны ҳахь ианаслак, аҭел шьҭыхны ԥсышәала аҭак аныҟауҵалак, иаҳҳәап, аконтрольтә палата сӡырҩуеит ҳәаны. Ирызҳәаӡом аԥсшәа. Ирызҳәаӡом. Нас издыруа аӡәыр дыҟоума ҳәа еиҵаауеит, урысшәала аҭак, урысшәала иҳаздырӡом ҳәа расҳәоит, хаҭала. Ухәмарноума ишалҵо? Сыхәмарӡом, ус исҳәоит, избанзар, Аԥсны аҳәынҭқарра усбарҭақәа реиҳарак ихаҭарнакцәа роума, егьырҭ роума, аԥсуа бызшәа рдыруазароуп. Аԥсуа бызшәоуп излоу аԥсуарагьы, аԥсуа қьабзгьы егьи. Убри ззымдыруа, уиаҟара Аԥсны азыҳәан игәы былны иашшра далагаӡом аусура. Издыруа дыҟоума аурыс бызшәа ҳәа иасуеит. Ҽазнык шәасыр шәықәшәар ҟалап ҳәа расҳәоит, уаҳа ирауҳәои, ҽакала иалӡом. Ахьӡу аҳәынҭқарра усбарҭақәа реиҳарак аҿы ԥсышәала. Ажәакала, амчра ахьааҳмырԥшыз убри хәыҷык хас иҳамоуп. Амчра ҳарԥшӡом, ҳхаҭа ҳахаҵгылаӡом. Ҳхаҭа ахаҵгылара ҳҭароуп. 10-ҩык ҳтәазар, аӡәы аԥсшәа изымдыруазар, ҳара аинтернационал бызшәала ҳцәажәоит. Изхарада, ҳара ҳауп азакәан егьа уҩыргьы, ҳара ҳхаҭа ахаҵгылара ҳамҭа уи алҵшәоуӡом. Убас ауп сара сгәаанагара шыҟоу. Убыс рҳәоит, уажәы иаҳҳәап, нас абыржә иахьа амчра ааҳарԥшыр, абызшәа ззымдыруа аӡәгьы нас днаҳмышьҭыр, ачынуаа рҿоума, егьиума, адепутатраҿоума, егьиума, аус зуа уаа ҟалаӡом ҳәа. Нас ишԥалҵуеи ари аԥсуа бызшәа здыруа акы иаҳаԥсамкәа ҳәоума? Ишԥалҵуеи? Ну, уара уеиԥш иҟоу маҷуп азыҳәан. Рада, можно дополнить? У нас ведь не работает не только же один закон на абхазском языке. У нас был в 94-м году принят закон о фермерских хозяйствах, фермеров нет. У нас закон в 1998 году о репатриантах приняли, а репатриантов очень мало. Всё это идёт от того, что системно не поставлена работа, чтобы дальше законы, чтобы работали, нужны обязательно государственные программы развития тех или иных направлений. Вот если они будут включены, только тогда будут работать. И строгий государственный надзор тоже. Да, сейчас вот у нас в парламенте тоже рассматривался закон об электроэнергии. Вот, на наш взгляд, надо вначале программу развития энергетики принимать в Абхазии, а уже для её реализации закон. Вот тогда законы будут работать. Сара иацсҵар ҟалома? Иҟалоит, иҟалоит, хымԥада. Нас, абызшәа азыҳәан абри ахантәнатә ҳаналагоз, абри азакәан ҳәа сара исҳәоз, ҳбызшәеи ҳмилаҭи реиқәырхара. Убраҟа хымԥада ҳбызшәа азҵаара уа иҟоуп, ихадараны иҟоуп, ҳҵарадырра, ҳаԥсадгьыл, аҳәаақәа, абри зегьы зҵазкуа абри азакәан акы иӷәӷәоу, ҳмилаҭ иатәу, еиқәзырхо иара. Ҳбызшәа азҵаарагьы убра хымԥада иалкааны уа иҟалоит иара азакәан ахәҭаҷ ҳәоума иацны абас. Хымԥада, абра проблема иҳамоу ҳара уи ҳақалақь аҟан, уажә иаҳгозар, ахәыҷқәа, нас, ахәыҷқәа ҳамоуп, иахьныҟәо ашкол аан, асадик аҿы ианнаҳгоз ҳхәыҷқәа аурысшәа зынӡаскгьы ирыздырӡомызт. Сара са стәоуп исҳәо абыржәы. Аха иахьа аԥсшәа шәҳәа ҳәа роумҳәар, ирҭахӡам аҳәара. Ахаҭа аԥсҭазаара иаҳнарбоит, избанзар, дара изацәажәо, изцу иахьахәлаанӡа ақалақь ашкол аҟан урыс бызшәала ицәажәоит аҟынтә даргьы уахь иианагоит. Убри инақәыршәаны, иара игәаҳҭароуп ҳбызшәа рҳәалартә еиԥш, или хазы иҟаҳҵароуп, аԥсуа бызшәа здыруа, уи ахәыҷбаҳча инаркны агруппақәа, убраҟа инаганы еилаҳарҩынтуеит зегьы. Нас ҳнапала иҟаҳҵоит, иара издыруа ахәыҷқәагьы ирхашҭыртә еиԥш, убри аҩыза аҭагылазаашьа раҳҭо. Нас даҽаӡәы даԥырхагоуп ҳәа иҳамҳәароуп. Ҳара иаҳҭахызар, абри азҵаара ҳаӡбарц, аԥсуаа ҳауп сара сызҿу, иаҳҭахызар, уи иҳаӡбоит. Уи апроблема ӷәӷәа амаӡам. Иара иаҳҳәароуп, иаҳцәыцәгьазаргьы, иарала ҳцәажәароуп. Иарала умцәажәар, иара узҵаӡом. Абри ателевидение ҳәа ишәҳәо, абра урокқәа ҳәа, уи аԥара шәаны аҵара, аԥсуа бызшәа аҵарахь иныҟәозгьы здыруеит ҳҩызцәа. Уи узҵаӡом, уи аԥара иагьахҭнуҵаргьы, уи акагьы алҵуам. Атәым бызшәақәа рҵоитеи? Иҳамдыруеи, уи сара апримерқәагьы аазгоит, абра аԥара шәаны абызшәа ҵаны ҳаԥсуаа, уҩыза апримерқәа иаҟаӡам. Исдыруеит, аҩызцәа, Аха проблемас изыҟоу, уажә хәыҷык шәышьҭыр, ҩышықәса рышьҭахь англыз бызшәа ҵаны, англыз бызшәа иҵоит, аха англыз бызшәа иҵоит, аха аԥсуа бызшәа уи аурокқәа иҵоит, аурокқәа дырхысуеит, аха адәаҟны дахьцәырҵуа аурыс бызшәа иаразнак уи дахәланагалоит иара. Изеицәаҳҵои иацәыԥхашьо анзагь? Аҳәара, ҳхатәы бызшәа анӡа ҳнеины иаҳҭаххар иҟаҳаӡом. Нас изхысҳәаауа уи ҳметодикақәагьы рпроблема ыҟоуп, егьиуп. Абри, нас атема шьҭыхҳаркәшап, аҩызцәа, абри ихадоу ахәҭаҿы шәара алшара шәымоуп, шәара-шәарагьы шәааицәажәаны азҵаарақәа еимыжәдарц, интерес ишәымазар, шәоппонентцәа рҟынтә еилышәкаарц ишәҭаху. Џьыр шәалагар, ҳара макьана ҳаицныҟәоижьҭеи, ус, уи традициа. Мамоу, нас ҳара уажәы абра аӡәы акы иҳарҳәап, егьип ҳәа уҩыза ҳамҵац, ус изҭаху аӡәыр даҟазар, нас. Нет, вы задайте нам вопросы, если... Мамоу, џьыр ишәҭахызар, усгьы шәаргьы зегь шәақәшаҳаҭума? Вопросқәак шьҭаҳхуеит. Шьҭаҳхып азҵаарақәа, нас. Зҵаарақәа шьҭаҳхуеит, аамҭа ҳашәҭозар. Шәара зҵаарақәа имыжәдыр шәҭахӡам. Изаҳамҭ иҳәои, абри апрограммақәа рганахьала рацәаны апрограммақәа ҳархцәажәоит, абарҭ апрограммақәа аҵыхәанӡа анагара азыҳәаны аҟәрышь аҭахуп. Убри аҟәрышь алагала аҟаҵара ахшыҩҵакыс иамои, ишԥалҵуеи, абри апрограммақәа ирыхцәажәо ауаа аҭак ҟарҵар цәгьамызт сгәанала, зегьы ҳдырырц азы. Досу программа имоу? Досу программа имоуп аԥара лагала. Ари зҵаароуп ҳәа усоуп ишсызҳәо. Аиеи, зҵаароуп, зҵаароуп, хымԥада. Ишԥа, исзеилымкааит. Программа уҳәароуп зегьы по очереди, по. Любая программа. Уҳәароуп. Развитие сельского хозяйства, внедрение других проектов и так далее. Ну, Рада, абри нас аҭак ҟасҵоит. У меня нету, извините, пожалуйста, у меня самой не может быть. Уи зынӡак ҳаиланагоит ҳәа сгәы иаанагоит, саҭамыз. У одного человека не может быть государственной программы. Государственная программа бывает одна, и она должна быть утверждена исполнительной властью. Источники финансирования, откуда брать на эти программы? Вот в чём вопрос. Раз они утверждается программа, там есть раздел, в котором прописывается и финансирование тоже. На 16-й год у нас было заложено 300 миллионов. На городские и сельские проекты по 150 миллионов. Мы смогли профинансировать только 5 миллионов рублей. То есть источников финансирования не хватило. Теперь вопрос: на остальные программы, которые мы предлагаем, откуда брать источники финансирования? Мы сегодня уже отвечали в Паквиши на этот вопрос. Вот, в первую очередь, у нас дело в том, что национальная экономика сегодня и уже все 20 лет находится в кризисе. Мы не будем вдаваться, какие есть показатели, сегодня это озвучивали и там, здесь, наверное, время ограничено у нас. Раз кризис, то при формировании бюджета главное, конечно, и доходную часть собрать, но ещё более главное, обязательно пересмотреть и сократить, насколько это возможно, расходную. Мы должны жить, исходя из своих возможностей. Органы государственной власти, тот же парламент, правительство, МВД и другие службы, если всё вместе взять, 3 миллиарда 200 миллионов было в 2016 году потрачено на их содержание. А в республиканском бюджете своих собственных налоговых и неналоговых поступлений было 3 миллиарда. В первую очередь это касается, конечно, сокращения органов управления. Здесь знаем, что в 15-м году была проведена оптимизация штатов на 15%. Но слово «оптимизация», кто определил, что если мы сокращаем на 15, это и есть оптимизация? А сколько мы сократили расход, насколько мы сократили на служебные машины, на командировочные, на бензин, который туда заливаем. То есть, получается, мы должны То есть, по логике, должно сокращаться всё пересмотреть. Вместе, да? Конечно, должны сокращаться. А можно такой вопрос? На сколько процентов вы предлагаете сократить тогда? Знаете как? Вот только государственная программа, если будет утверждена, программа сама покажет, как структурно надо резко пересмотреть нашу структуру правительства. Может, это и в департаменты мы сократим. Вы знаете, я, извините, что много говорю, но когда писали стратегию, мы с коллегой общались со всеми службами, отраслевыми министерствами, ведомствами. И знаете, чему удивились? Как они разбросаны в городе Сухум. Где только нету наших служб. Министерство туризма в одном, Министерство налогов вообще в другом месте находится. Даже сожжённое здание ашьҭахь, так это же вот этот центра здание, даже там находятся эти структуры, не говоря уже Званба 9 и все остальные наши административные здания. А теперь их содержать, даже только электроэнергию, сколько мы платим, вот интересно, мы очень просили, хотели в своё время посмотреть постатейно бюджет, и мы у депутатов не смогли ни у одного депутата взять и посмотреть для анализа реально постатейно, как расходуется наш бюджет. Вот что нам нужно. Мы не говорим, что нет резервов. Надо обязательно Счёт об исполнении бюджета всегда в свободном доступе имеется. Можно добавить немного, да? Нет, постатейно нету то, что мы хотим. Проблема прозрачности бюджета. Да, можно немного добавить. Безусловно, Руслан абсолютно прав. То, когда мы говорим о каких-то проектах и программах, мы должны подразумевать и то, на какие деньги финансировать все эти проекты. Конечно, тут надо отметить, что и оптимизация была проведена. Я сам, кстати говоря, на тот момент работал в государственном учреждении, помню прекрасно, как мы штат сокращали министерства. Под сокращение попал? Да, да. Не, я не попал, штаты сократили. Но хочу напомнить, что вот департамент и отдел, я за 2 месяца был и руководителем аппарата, и директором административного департамента. Вот мы как-то непонятно это всё делали. Хочу напомнить, и мы на встречах об этом говорили, что, безусловно, нам надо стараться всё более и более сделать нашу экономику прозрачнее и вытащить её из тени. Но ни для кого не секрет, что нынешнее руководство страны, когда приходило во власть, всегда говорило о том и говорит сегодня, что нам нужно искать новые свои средства, вытаскивать их, изыскивать их. И, кстати говоря, может быть, это, опять же, никому рекламой не является, но мне кажется, что начало неплохое заложено на примере двух-трёх объектов и того же Рицинского национального парка, и того же курорта Пицунда, который наконец-то стал не долговой ямой, а в плюс вышел, более того, соответствующие ремонтные работы были проведены. Я думаю, что такие примеры, как это, не то что заразительные, да, должны быть заразительные для других руководителей, и тогда, может быть, мы сможем саккумулировать какие-то денежные средства для реализации всякого рода программ. Кстати, увеличение налоговых поступлений — личная заслуга действующего президента. Абри абиуџьет аԥара лагала аныҟарҵо, ианеиҿыркаауа абиуџьет ахаҭа, убыс иҟоуп. Иара абри аҳазлахратә отдел иҟоу, убырҭ иара аус зуа апредприятиақәа, дара ирымоу, ирыхӡу аԥара ашықәсан идырҵәиуа, убырҭ иԥхьаӡаны еицҵаны, убраантәи иара ишақәнаго еиԥш иԥхьаӡаны абиуџьет иалало аԥара ашықәс иаларҵоит. Иаҳҳәап, 14-тәи ашықәсоуп. Иалаҳҵеит, ну, 1000 мааҭ. Аҵыхәа ашықәсан иҳауит ҳара, анцәа дҳахәаԥшит, аекономика ԥхьаҟа ицеит, 2000 мааҭ. Аха 15-тәи ашықәсан ҳадаҳкыло, еиҭа убра ҩба ҳарбаӡом, 1100 роуп иҳарбо. Избанзар, аплан анагӡара мариахоит иааиуа ашықәсаан. Нас ахԥатәи, аԥшьбатәи аквартал аҿын, абааԥсы, макьана аҳазлахра иаашәышьҭуа аашәмышьҭын ҳәа рарҳәоит, убриоуп изысҳәо. Нас аҳа ахьӡу аплан ашьақәыргылара даараӡа имариахоит. Нас аԥшьбатәи аквартал аҿы ҳаннеилак, абааԥсы, шәаанкыл рҳәоит. Егьи иааиуа ашықәс азыҳәан актәи аквартал ахь инарышьҭуеит, уахьгьы аплан анагӡара мариахоит. Абриоуп ахаҵгылара замам аҭыԥтәи абиуџьет. Акәаԥ азакәан зехьынџьара иануп. Уаҳа акгьы ӡбаны уадыргылар аҭахӡам, игәаҳҭахьеит. Заключение ҳәа захьӡу иҩны иҳашьҭхьеит. Ахьӡу жәлар реизарахь ахаҵгылара арҭеит, аус адулара иаҿуп иахьатәи аамҭа азыҳәан. Ишԥамариоу, аус зуаз, зегьы еилкааны ианҳашәҳәо? Аус зуа азакәан, Саҭамыз, аус адулатәуп. Еилкаауп. Ҿыц аӡбара аҭахӡам. Иара азакәан иҟоу, Дымри. Абра алхцәа ҳахәаԥшуеит иахьа. Аиашазы, апарламент уи иахьа ҳара ҳхала ҳакәӡам, ари афбатәиоуп уажәы, зегьы абра игыланы, зегьы ирҳәоит, азакәанқәагьы рымҩыкәа иаҟаӡам, апрограммақәагьы зегьы, нас аҳәынҭқарра ишахәҭоу зегьы аауеит. Иахьа нас алхыҩ дахьҳахәаԥшуа, ара аҷкәынцәа бзиақәа, аҭыԥҳа абра дҳадгылоуп, ҳаицны ҳаргьы убыс иҟамлароуп, иҳахәаԥшуагьы, ҳажәларгьы абри еиҭах иаҳбацоуп, иҟацоуп. Ҳара, аиашазы, ишыҟаҳҵаша, ишаҳаӡбаша абри апроблема, абри дара рцәа ианырроуп, ирбароуп, ирдырроуп. Нас, аиашазы, абра иҟоу азҵаарақәа еиҳарак, са сахьахәаԥшуа, уи апрограммақәа роума, егьырҭ роума, апарламент, нас, иҟанаҵо аусқәа еилкаауп, уи азакәанқәа аҩуеит, нас иахылаԥшуеит иара аусқәа ицо. Убри аҟынтә, нас, ара ҳазлацәажәоз апрограммақәа иоужьу, аҟәрышь иҟам, аҟәрышь иҟоугьы апату ақәаҳҵар имаҷзаргьы, Ииашаны инаҳхыр, иаҳҭахызар ԥхьаҟа ҳцарц, ҳазлацәажәоз ҳбызшәоума, ҳмилаҭоума, уи хымԥада урҭ азҵаарақәа ҳара ҳрызнеироуп гәыкала. Уи ҳцәа-ҳжьы абас иҳахьыртә еиԥш, ҳгәы ҳахьыртә еиԥш, хымԥада ҳажәлар еидгыланы, еицхырааны, ҭаацәак еиԥш ҳахәаԥшуазар, иаҳхаҳгаз аамҭақәа уажәтәи мацара акәӡам ҳажәлар рхы зқәырҵаз, рыԥсы зқәырҵаз. Ҳҭоурых адаҟьақәа абас хәыҷык иааҳартыр иаҳбоит. Ҳажәлар ирылшон, ирылшоит иахьагьы, уаҵәгьы аԥеиԥш ҳауеит. Хымԥада ҳаныҟала аӡәыкны. Аха иахьа абри, саҭамыз, абас исҳәоит, ҳажәлар зегьы абас акы ҳара иаҳзааи, уардынума акы иақәтәан, абни аԥхьа игылоу еимакны, зегь уа ҳақәтәан, анаҩс абна ахықә аҟан ҳабӷаларц ҳауп, аха абни аҭыԥ ҳашьҭоуп аԥхьа игылаша. Абри ҳаҟәыҵны, аӡәы ахаҿы дыргыланы, ижәлар идгыланы, ма арахь, ма анахь ҳахьцо џьарак ҳцароуп. Уи ҳара ҳаиқәырхара акәхоит, уи ҳапрограммақәагь наҳагӡоит, ҳзакәанқәагь ҳрыцныҟәоит, иманшәалан иҟалоит, ҳбызшәагьы ҳаҿиарагь, ҳмилаҭгьы ҳахьчоит, ҳҳәынҭқаррагьы ҳахьчоит. Дуӡӡан аҩызцәа хәыҷык аамҭа ҳзаанхеит, иҟалозар, еиҭах абри аконкретикахь шәсыргьежьуеит, шәара нас хаҭарнакра ззыжәуа алхратә ҭыԥ хада, гәыԥтәи алхратә ҭыԥ хада ауп азыҳәаны, иҟалозар абри, иара абри араион иазку азҵаара шәысҭар сҭахуп. Ишԥажәбо иара Очамчыра араион алшарақәа перспективаҵас ҳаԥхьаҟа? Ну, ижәдыруеит, азакәан ыҟоуп абри зхы иақәиҭу аекономикатә зона ҳәа, нас, свободная экономическая зона ҳәа, убри алҵшәақәа зеиԥшроу ишԥажәбо, иҳахәома шәаԥхьаҟа убри араион шәалхыҩцәа рзыҳәан ишәҳәарц ишәҭаху, иара Даҭо, шәара шәыла ҳалагап. Вы знаете, закон об экономических зонах — это, безусловно, прекрасный закон, если он будет на практике работать. Что касается Очамчырского района, там нужно развивать туристическую отрасль. Нам нужно развивать село. Нам нужно помочь сельскому жителю. Нужно Очамчырский район обеспечить в первую очередь рабочими местами. Вы посмотрите, что происходит. Наши села сегодня молодёжью почти опустели, процентов на 80-90. Почему это происходит? Потому что молодёжь в поисках рабочих мест, в поисках лучшей жизни уезжает из сёл. В первую очередь нужно создавать рабочие места, создавать инфраструктуру, дороги, электроэнергию, воду, спортплощадки строить. Анхаҩы идгылатәуп, аалыҵ аазрыхуа ԥарала деиқәыршәатәуп. Егьыс убри ауп. Астамур, на ваш взгляд, насколько эффективен этот закон о свободной экономической зоне, вот на примере Очамчырского района? Мне сейчас сложно однозначно сказать об его эффективности, потому как мы не видим пока никакой реализации этого закона. Но хочется сказать вот что. Какая бы зона ни создавалась, и какого бы района конкретно ни касалась, пока мы не создадим на территории Абхазии территорию закона, где любой инвестор, любой предприниматель, который начинает чем-то заниматься, будет защищён, и его средства, его возможности, его личная жизнь будет защищена, пока не будет защищена, у нас ничего не получится. В первую очередь мы должны с того начать, чтобы навести порядок в нашей стране. После того, как мы наведём порядок, безусловно, мы должны заняться, ну, значит, и развитием отдельно туризма или сельского хозяйства для привлечения инвестиций. Хочется отметить, на самом деле Очамчырский район достаточно богатый район, и направлений там очень много. Безусловно, это и сельское хозяйство, и туризм. Повторюсь, значит, занимался этой работой. Хочу напомнить, я уверен, что сейчас нас смотрят и в городе Очамчира, и там есть ребята, с которыми мы создавали рабочую группу и начинали писать некую программу развития туризма в Восточной Абхазии. Наверное, в рамках одного эфира, одних дебатов мы не сможем всё это рассказать, но я уверен, что как бы ни закончились эти выборы, мы к этой работе вернёмся, и надеюсь на ту же поддержку, которую нам оказывал глава Очамчирского района Хрипс Родионович Джопуа. Спасибо. Я абсолютно убеждён, что мы еще раз повторюсь, должны сначала навести порядок в стране. В стране должен восторжествовать закон, а потом можно заниматься привлечением инвестиций. Это, кстати, я извиняюсь, если позволите, вот очень важный момент, о котором говорит Астамур, о привлечении инвестиций. Мне кажется, без привлечения инвестиций нам будет очень тяжело поднимать этот район, и не только этот район, и в целом страну. Нам нужны большие инвестиции, нам нужно открыть дорогу инвестициям. Потому что, посмотрите, ведь даже самые развитые страны мира сегодня открыты для инвестиций, лишь бы вкладывали деньги. Ногой и рукой за, пожалуйста. А мы сегодня немножко, пока, к сожалению, наверное, не готовы к этому. И в правовой базе, и пока, наверное, всё-таки немного и морально не готовы. Это вопросы, и о которых говорит Астамур, и вопросы безопасности, и многое другое. Да, безусловно, Хадуна Какоевна. Ну, вот я не люблю этого слова, но вот называют Очамчирский район депрессивным районом. Как вообще выйти из этой ситуации? Дотационным, скорее всего, было бы легче называть. Но я хотела бы, вот, раз вот заговорила инвестиции, сказать, что для нас важны не сами инвестиции, а качественные инвестиции. Вообще закон же для этого и создавался, чтобы привлечь, да, инвесторов? И какая от них отдача? Если это инвестиции, от них должна быть отдача. Но у нас сегодня так получилось, что отдача чуть ли не отрицательная. Сегодня приводила цифры, я опять вынуждена это сделать. С 2009 по 2015 годы в национальную экономику в виде инвестиций поступило 27 миллиардов рублей. В девятом году экономика наша работала в плюсе, и прибыль составляла 1 миллиард 300 миллионов. А в 2015 году наша экономика в минусе, да ещё в 3,5 миллиарда рублей. То есть это не значит, что мы против инвестиций, но инвестиции должны быть также включены в государственную программу, направлены на конкретную, кстати, вот на Очамчирский район или на другие дотационные районы. Но это должна быть государственная политика, а не так вот, как сегодня мы не системный, к сожалению, имеем подход. А что касается Очамчирского конкретно района, я бы, наверное, более шире сформулировала бы и для Очамчирского района, и для всей Абхазии. Основная задача — это возрождение села. Вот если мы возродим село, это и есть гарант нашей национальной безопасности, и мы сохраним наш аԥсуара, наш язык, нашу культуру, обычаи и другое. Но для этого в парламенте, вот Тимур говорил, что парламент мало что может сделать для сельского хозяйства. Как раз парламент сейчас, как никогда, именно 2017 год, должен принимать законы, и не один закон, а в пакете несколько законов. Закон о государственной поддержке этой отрасли, закон о государственных закупках, о страховании сельхозпродукции, о личных подсобных хозяйствах, о сельскохозяйственных кооперативах. Вот такой комплексный подход, тогда мы получим вот правильное начало реформ, и будет отдача. Спасибо большое. Кстати, я извиняюсь, ясно. Вы знаете, просто очень мало времени остаётся. В программе, кстати, у меня написано, я буду инициировать, если попаду в парламент, закон об аграрной политике. Хорошо, это правовая основа. Будем знать. Вот сейчас, вот знаете, мы уже завершаем тему. Тимуру и Руслану ещё дам слово. Тимур, вот, ну, иара шәа шәраион иаҵанакуа. Инвестор иаагароуп, нас убри азыҳәан ауп азҵаарақәа аҭак иҟаҵақәаз, уи зааигәамшәа збеит, сыздырам, са сгәаанагарала. Иазааигәашәа иҟалозар? Аинвестор дааҳгозар атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи. Уи, хымԥада, свободная экономическая зона, уи аамҭак иақәҵан иаҳҭоит ҳәоуп сара сгәаанагара шоу, там, 10, 20, 30, 50. Уа аус иуртә еиԥш, ишьҭихыртә еиԥш, ҳқыҭанхамҩа ҳаԥхьа иргыланы, сгәы иаанагоит сара, аалыҵ иара иааирыхуа. Уи араҟа мацара иҭиуа, уи ҳара феида маҷны иҳанаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абра иҟаиҵо иара Урыстәыла иҭины аԥара арахь ҳҳәынҭқарра иаланагало, уаҩыза аҭагылазаашьа аҟазароуп. Аԥара ирацәаны иахҭниҵароуп, ишьҭихырц азыҳәаны араион ҳазлацәажәо. Руслан, этот, Руслан, угәы иаанагои уара? Очамчыра араион ахьала аус ахьысуа, усбарҭа аҟынтәи сара убри снапы иануп араион. дотациа зуа раионуп, 119 миллиони 540 нызқьи инарыцны дотациа роуеит, Очамчыра араион иауеит шықәсык, 2016 шықәсаан иауеит. Ахатә ԥара иаҵанакуа убра 116-117 миллион раҟара иҟоуп. Убырҭ рҟынтәи 100 миллионк инацны абиуџьет иалазгало абри аԥсыӡкра знапы алаку афирмақәа роуп. Ушьҭа шәазхәыц, иара убри Очамчыра араион абиуџьет шаҟа, аурыс иҳәашьала, зависимость амоу абарҭ аԥсыӡкра аганахьала сынтәа, иара аԥсыӡкра аганахьала аквотақәа раҳҭоит. Очамчыра араион аума иахьыҟоу? Очамчыра араион ауп рыхԥагьы ахьыҟоу, х-фирмак ауп, рыхьӡқәа ҳҳәаӡом, рекламаҵас. Аиеи, нас еилкаауп. Значит, убыс иҟоуп аус, абиуџьет анеиҿыркаауаз, ҳазлахрақәа налог ҳәа изыхьӡу, убарҭ аҟынтәи ԥшьба роуп 100 процентк инацҵаны инагӡаз. Егьырҭ рганахьала апроблема ҳаман. Убри азыҳәан аԥсыӡкра знапы алаку афирмақәа аквота раҳҭоит. Убри аквота иацҵан, иара аекологцәа рнапы аҵарҩыроуп, шаҟа аԥсыӡ укыр ауа, иахьӡу, ну, апериод амоуп, иара паутина ҳәа зырҳәо аамҭа, иукыр ауа аԥсыӡ. Аха ҳара ҳбиуџьет даараӡа ахы аудны иҟан, абарҭ аҳазақәа рыла анагӡара ахьҳамам азыҳәаны, убри азыҳәаны аквота еиҭа ираҳҭеит. Ахадоу аҳҭеит амшын иӡаау аԥсыӡ. Убри азыҳәан ҽаантәи абиуџьет адкылара, ҽаантәи абиуџьет иахьӡу анагӡара азыҳәаны апроблема ду ҳауеит ҳәа ԥхьаӡаны сгәы иаанагоит сара, избанзар аԥсыӡ аахаман иҟоуп, абарҭ 112 миллион аларгалон, шәазхәыц, 117 рҟынтәи. Ну, 167 ауп, аха убра араион иазаанхо убри ауп. Убри проблема дууп. Агьи иахьӡу свободная экономическая зона ҳәа зхышәҳауа. Ҿырԥшыгаҵас ишәзаазгоит, арацәаҭгара азыҳәаны Тҟәарчал араион ахь Индиантәи ауаҩы дааны дыҟан. Шықәсык азы абиуџьет анҳадаҳкылоз, убра бааԥс иалашәҵароуп рҳәан, 100 миллионк алаҳҵеит. Аиндус шәарада ижәбахьазар, саргьы дызбахьеит. Дыҟаӡам. Сара дызбом, кстати. Азакәан, алҵшәа убама, алҵшәа? Алҵшәа убаӡом, избанзар азакәан аус маҷк ишеины аус ауӡом. Ҳара аԥсуаа абра иқәынхо не уверены в том, что наши вложенные деньги вернутся, а индус тем более дшәоит. Ажәакала, зегь ҳаркәшозар, азакәан аус аулароуп, убрахь шәаргьы апарламент ахь шәызцо убри азыҳәаноуп. Иҭабуп идуӡӡаны, аҩызцәа, абри ала ихадоу ахәҭа ҳдырраҭараҿы ихыркәшоуп. Ишәгәаласыршәоит, ари ишиашоу ицо ефируп. Гәыԥтәи алхырҭатә ҭыԥ хада рҟынтәи акандидатцәа ҳара иахьа ҳҭоуп. Аҩызцәа, ахыркәшарахь ҳнеит. Шәыхәҩыкгьы уажәы ишәымоуп минуҭк, минуҭк. Аҵыхәтәаны ҳаефир аҿы шәалхыҩцәа рахь шәхы рханы, ишәҭаху, шәгәы иҵхо рашәҳәарц азыҳәаны. Ҭемур, еиҭах шәара шәыла ҳалагоит. Нас иахыркәшо уахатәи ҳаиқәшәара сара схы нарханы исҳәоит, Арасаӡыхь ақыҭа иқәынхо ҳажәлар, Гәыԥ, Акәасқьа, Ԥақәашь, Река, иахьа раԥхьа иқәгылоуп азҵаара, агәрагара зырҭо иалхра. Иалаԥшны иалырхыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп иахьа. Иахьа дара ирбароуп аҳәынҭқарра иахәо ауаҩы абра игылоу ҳҟынтәи. Агәра ганы сыҟоуп, абжьы аҭирала акәымкәа, абжьы аҭарала рхы шымҩаԥырго. Ҭабуп идуӡӡаны, Хатуна Какоиԥҳа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, Гәыԥтәи алхырҭатә округ 28 иаҵанакуеит Очамчыра араион мацара акәымкәа, Аԥсны еицырдыруа аҭоурых ду змоу ақыҭақәа: Река, Ԥақәашь, Акәасқьа, Гәыԥ, Арасаӡыхь. Уа инхо ауааԥсыра ишрыхәҭоу рыхцәажәара, рхаҵгылара, рыхьӡала Аԥсны апарламент аҟны аусура са сганахьала даара аҭакԥхықәра ду ацуп. Ҳарҭ зегьы ҳҭахуп Аԥсны асоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа еиӷьхарц. Уи азы иҟаҵатәу рацәоуп, аха сара ихадоу хырхарҭаны исыԥхьаӡоит аҵарадырреи ақыҭанхамҩа аҿиареи. Ҳаԥхьаҟа еиҭаиԥыларақәа ҳамоуп, уа иҵегь инарҭбааны ҳарзааҭгылап ҳәа сгәы иаанагоит арҭ азҵаарақәа. Уаха иаҳзыӡырҩуаз зегьы иҭабуп, абзиараз. Иҭабуп идуӡӡаны. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, ҳаҭыр зқәу Арасаӡыхьаа, Қәыԥа, Ԥақәашьа, Река, Кәасқьа. Аҳәара ҟасҵоит, март 12 рзы шәнеи абжьаҭарахь, ишәҭ шәыбжьы иаҳа изыхәҭоу акандидат ҳәа ишәыԥхьаӡо, ишәывагылоу, амц шәзымжьо. Ҭоуп. Ҭабуп. Асҭамыр, минуҭк умоуп. Уважаемые избиратели, в первую очередь хочу выразить огромную благодарность той команде, которую я приобрёл за этот период времени, всем тем ребятам, которые не спят ни днём, ни ночью и пытаются помочь мне в реализации моих планов. Я хочу вас поблагодарить. Я хочу призвать всех граждан Абхазии прийти на выборы 12 марта и сделать свой осознанный выбор. Парламент — это институт, в котором принимаются судьбоноснейшие решения для нашей страны. Убеждён, что каждый из здесь присутствующих принесёт пользу в случае своего избрания. Спасибо, удачи вам, до свидания. Ҭабуп идуӡӡаны, Руслан, уара уминуҭ. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аԥсуаа уабатәиу ҳәа ианиазҵаауа аԥсуа қыҭала дызтәу ауп ииҳәо. Қыҭала Ԥақәашь сатәуп. Уқыҭоума, уахьалырхыз округоума, унархаҵгыланы, рус ануӡбо иахьынӡаулшо алшарак уоуны иузыҟаҵар, убысҟан мышкызны изхымцәажәо ҳааӡаны ҳацәажәо, убыс ауп ишырҳәо, абри ихьӡ иусқәа ракәын изҳәоз ҳәаны. Ақәҿиарақәа шәазнасшьоит зегьы, амза 12 рзыҳәаны алхырҭа ҭыԥ аҽны шәыбжьы шәҭиуазар акәхап, гражданская позициа иахьцо анагӡара азыҳәан. Ҭабуп. То есть два слова добавить. Ҭабуп идуӡӡаны. Услумҳа. Азин усҭоит, избанзар уминуҭ зегьы. Да, я не закончил. Буквально вчера в соцсетях призывал людей активнее задавать вопросы, чтобы имел возможность представить эти вопросы здесь и ответить на них. Прошу прощения, времени не хватило, обещаю ответить в тех же соцсетях на все вопросы. Ещё не депутат, уже обманывает, да? Нет, никого не обманываю. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп идуӡӡаны, аҩызцәа, раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәызегьы аӡәгьы шәагымхаӡакәа ҳаефир ахь шәахьааиз. Ишәзеиӷьасшьоит алхрақәа рҿы ақәҿиарақәа. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ҳара ҳаефирқәа, ишиашоу ицо аефирқәа ацҵахоит уаҵәы 21 сааҭ рзы. Уажәазы абзиараз.